Zibar hátor mazé midiling uçí giyói, ó zuan zuan morot fuain ól, hone zodi hoón de, añára zoban dara háraf kessú hoóidde no. Añára yó moulana sábe hoóidde hone zoban dara kessú hoóiye no. Zoban dara hoódde yíanor haróne hono iman giyé de no. Ze alare, ze mazamirore Kurane háram goijjé, hádise háram goijjé, Allar nobi fotowa diyé, muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole fotowa diyé, jinis yían tor hátor mazé uiththé de tolla, sáte sáte ulamaye keram ókkol tore sesan maijjé de. Eçe eén hoit faribó né? Íba aññí ete besi tánir de, ete rong lagai tánir de, ete ki hoó de íba fida nosto ói giyé de, ór goittá aiyér de, eén hoilé ar hono hátot aibó né ze? Kiyá? Íba átot loiyé mani, zar átot uiththé, bonda íba aste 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 gumra bointe bointe bointe, hoite fare manúic íbar mottán, ar moniwa, belawa, endilla midilingo, íbar sinar mazé tákiyore manúic íbar mot óit fare, nauzubillahi min zalik. Etolla alem óle cúdu zoban hóraf de yíanolla hono fica laiggé de no. Íbar hát nafak ói giyé de, hát ziyán dóijje, ze jinis dóijje, dóronor fore fore hát ki ói giyé? Nafak ói giyé. Gura fuar hátor mazé nafaki boijjé de óile, bafor gat zaiyóre át dite dibo né maye honodin? Onor fuar hátor mazé nafaki boijjé de óile, one honodin íbare ek balti faní, Unsibaram kemfor mazé fanír hoctó, ek balti fanír mazé át yían buraite honodin dibo? Kiyá? Buraile bótte ki ói zaibo? Nafak ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó dustó ahbab ól, fordanocin maa boináin ól, beggúnor zehanor mazé zuan ókkole beggúnottú sual uçé de barbar, ulamaye keram ókkole iín kiyá no deké, iín kiyá no deké, iín kiyá no deké, lenda funói naser de iín kiyá no deké, cúdu iín hoiyé de náki galottú ekkán hono háraf hotá hoiyé de no óite, itar fisali kiyá foijjé? Ó bazi ól, añára fisali foijjí de, cúdu mattor ki hoó de galottú ki neille ki bair óiye yían saiyí de no. Hát ze ette nafak ói giyé midiling dara, hát ze ette bela dara nafak ói giyé, hát ze ette armoni dara nafak ói giyé, hát ze ette endilla najaiz torika loiyóre nafaki bori giyé. E nafakir áttán duwaito saiyí de eçe, fura duniyai agagura hóbor ói, ek kumotot cúdu ekzon no, zedún maincór hát nafak, beggúnottú ekkán dilor mazé sinta aigiyé náki no aiyé de? Ó mare, Baluhálir mazé moloi ól bazi dol ói giyé de, ki mal hók, ki moloi hók, ki mastor hók, ki daktor hók, boro boro muftiyane keram ókkol hunkar dedde, ó duniyar kemfor manúic ókkol, hátor mazé nafaki jinis no loiyó, najaiz torika loi jinis no loiyó, iín lodde óile ulamaye keram ókkol tuáñrare mana goredde óile, tuáñrattú háraf lage zodi ultha hotá ekkán hoiyé de óile, buçur gori iman soli zargói, kolom nosto ói zargói, endilla lodde óile tuáñr daríyo sun, horíyo sun, tuáñr zibon céc, zoubon céc, tuáñr bouwó céc, tuáñr songsari zibon céc, tuáñr somazi zibon céc. Endilla goitte, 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 tuáñr kolomor mazé hala daki ane tuáñr ekdin beiman óiyore maraibó, nauzubillahi min zalik. Etolla alem ulumar dore sinta fikir gorí, onorare jahannamor rastattú basaibólla, cúdu mattoro ekzon no, kemfot óite loiyóre sára duniyar mazé zedún mazamir ókkol estemal goredde asé, najaiz torika loiyóre thun jinis estemal goredde asé, muk dara la ilaha illallah zikir goille goró, muk dara durud corif foille foró, zendilla bondo ókkole la ilaha illallah ibá hoçé tule de, midilingot tuli fela, la ilaha illallah. Erfore midilingor abas. Zikir goredde midilingor abas. Ítarar dikká dorkar hoile tuñí mone hoile zikir goró goi, dorkar hoile tuñí mone hoile durud corif foró goi, kintu át dara ze jinissan tuñí engori, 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 engori laitto laiggó, Kuranor bacai, hadisor bacai, innahu rijsun, yián bout boro ekkán nafaki, bout boro ekkán nafaki. Nafak zeéñttu boijjé, ulamaye keram ókkol át duwaito saiyé, hoóde añár nafaki añí boraiyum, añár nafaki añí dhufaiyum, tui hon hoóiya? Añár nafaki añí boraiyum, añár nafaki añí dhukaiyum, añár nafaki añí beraiyum, tui hon hoóiya? E tolla Allah hoódde Kuranor mazé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamine Allar nobire cíkka diyé, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Allah pak Robbul Alamin, ó nobi, tuáñrore Allah taala ze niyamot tin dan goijjé, Allah taala, añí Allaye, ó nobi, tuáñre ze niyamot tin dan goijjí, e niyamot somporke one ekká manúcor samne ekká boyan gora cúru gorí do. Boyan ki loiyóre goijjóm? Ar-Rahman, allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Allah taala Kuran nazil goríyore, Allah Rahman diyanor forisoy diyore, Allah taala nobi Muhammodore Kuranor talim diye. Kuranor talim donor fore, e Kuran loiyore keén goríyore manúcor samne dawot dibo, Allar nobire boyan goráiyo Kuranor maze cíkka diye né náki no de? Tibyanan likulli shay. Allah taala Kuran nazil goijje de, iín fottíkkan jinis kúlamela goríyore, sára duniyar manúc ókkolore boyan goríbolla, kúli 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 boyan goríbolla, Allah Kuran ki goijje ze? Nazil goijje. E Kuran aññí donor fuzzi sinar maze aiyóre, moloi banaiyó, mufti banaiyó, muhaddis banaiyó, erfore muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole, onor góre góre dawot der. E dawot onottú mainto mone hoile maniba, mainto mone hoile cúp tákiba. Allar nobi hadisor modde formar, "Kun alima." Hoito one manúcore buzóiya bono, alem bono. Hoito one mufti bono, muhaddis bono, waiz bono, alem bono. Alem zodi boni no faro de óile, au mutaallima. Ó ma ól, onor fuzziyaindore zodi one alem banai no faro, mayus no óiyo, ocanti no óiyo, hoirani no óiyo. Lak lak tiya hóros gorílam, uggúa fua alem banai no faillám. Allah hoódde, Rosule hoódde, ma, one ocanti no óiyo, one alem banai no faro diri, au mutaallima. Alem zodi banai no faro de óile onor fuzziyaindore one talebe elom bano. Talebe elom mane kurta gat diya táke de cúdu ínore talebe elom hoóde no. Talebe elom hoóde zibá no zane de yían cíkat táke, ibá burá óilok, zuan óilok, tobligi sáti óilok, dhaktor óilok, injiniyar óilok, mastor óilok, ibá sakrijibi óilok, zibá óibou goi, ibá zodi hono zanoyar hañsé zaiyóre cíkat táke de óile, ibáre hoóde talebe elom. Etolla endilla talebe elom ókkolor prosongsa Allar nobi hadisor modde formar. Hono manúc zodi elom tolob gorát táke de halotor maze mara giyé de óile, manúc ibá cóhidi mortoba dan goijjé, alhamdulillah. Ó ma ól, onor fuzziyaindore alem banai no faille, dusra nombor maze onor fuzziyaindore ekka one talebe elom bano. Talebe elom zodi bonibar cúzuk no, elom no fore, elom cíkito no sa, au mustami'a. Óito one fúnoiya boniba, fúni tákiba, hán lagai di fúniba, mainto mone hoile maniba, mainto mone no hoile de óile no maniba. Kintu onor hán diyóre fúni tákiba, hán dara occíkar no goríba. Cúkkurbaror din waz onottún gom lagileyó no lagileyó, age zaile suwab asé hísabe one mosjidor maze zaiyóre age boi tákiba, amol goitto mone hoile goríba, goitto mone no hoile no goríba, kintu onor hán lagai diyóre fúni tákiba. Hán lagai di zodi fúni tákibar zodi onottú mone no hoó de óile, au muhibba. Ze somosto ulamaye keram ókkol Kuran edde hadisor boyan fec gorí sára duniyai gúri gúri, sára duniyai sofor gorí gorí Kuran edde hadisor talim de, itarar zodi, itarar hotá inore zodi onottú bála no lage de óile, fúinto mone no hoó de óile, itarar hotá in zodi onottú amol goitto mone no hoó de óileyó, one ulamaye keram ókkolore dilottún fosondo goríba. Fala takunil khamisa fatahliku. Ó ma ól, one onottún zodi alem banai no faron de óile, talebe elom banai no faron de óile, fúni tákoiya banai no faron, endilla de óile one muhabbot goráiya banon. Muhabbot zodi, in zodi goráiya zodi one banai no faro de óile, fañs nombor zodi ógiyón goi de óile, one duniyattún hálak ói zabi goi. Fañs nombor ki, mera muhtaram dustó buzurgó? Fañs nombor óilde ehanatul ulama. Ulamaye keram ókkolore ehanot goron, grínar nozore son, háraf nozore son, ó fordanocin ma boinain ól. Ar zuan zuan murubbiyaine keram ókkol, zuan zuan báiyain ókkol, Allah taala onorare ekkán zoubon diye, zibon diye. Onorar nan zoubon yíane, zibon yíane, zuan yíane, Bangladecor zominor maze uñça 15 bosór, 16 bosór hókumotore taçai diyóre, e Bangladecor zominor maze riyasotgiri kayem gorí deháiye né náki no dehá? Cúdu Bangladecor zominot no, dirgódin foijjonto kómota soladde Nepalor zominor modde. Goto foiccu din Bangladecor obosta zendilla, Talebe elom ókkole, sattor ókkole zendilla dec sádin goijje, Nepalor zominor mazé yó student ókkole decóre sádin goijje né náki no gore? Ehón solodde mere muhtaram dustó buzurgó, Indiyar zominor mazé dekíba, hotodin fore fúniba, Indiyar zominor modde yó student ókkol beggún bairiyóre, hókumotore tháraiyóre, tarar hókumot cúru goríbo. Indonesia, Sri Lanka, bibinno decór mazé talebe elom ókkol, student ókkol neeliyóre andolonor maddome hókumot hári loiyóre nizara decór foriskar songskar goríyóre decór mazé hókumot salar. Zuan hodin anewala nosol ókkololla boro ekkán sahara. Ó nozuan ól, onor dhuá sakile cúndor lage, onor cehera dekile cúndor lage, onor gothon deki, onor fitting deki, faijja maiyafuain ókkol onore zamai banaibolla prostab der né náki no der? Onor cúndoijja deki, onor cúndoijja deki, onor akhlak deki, maye prostab der, zerfuaye prostab der, bafe prostab der. En ken halaki, en ken coril, en ken gothon, en ken cúndor ói hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, onor zuanir mikká sai saiyóre manúic ókkole onolla dua gorer né náki no gorer? Onor zuan kiliyanor mazé ekkán borkot asé. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar manúic ókkol, onor boyos bura óibar age age, one gura halotor moto firi aibar age age, one zuan kalir ebadotor ekká salu gorí do. Zuan hale, وشاب نشأ في عبادة الله. Onorare kissúkkon age Maulana sábe boyan formaye, en duizon, en zuan ókkol, ze zuane zuan kilire Allar ebadotor mazé háraye, Allah taala manúic inore Allah taalar arcor sayar tole zaga dibo, alhamdulillah. Zuan hal iyanor ekkán borkot asé, iyanor ekkán hekmot asé. Zuan hal iyanor ekkán alada Allah taala kudurotor ekkán muhabbot raikké. E zuan hal iyanor mazé zodi one en en kissú amol ókkol zodi one matár mazé lon de óile, onor zoubon céc, zibon céc, onor zindigi céc, onor somaj céc, onor dari sun, hori sun beggún dóngco ói zaibo. Endilla manúic ólor zibon zoubon beggún céc ói zagói de. Amol ólor bútore ekkán amol óilde mere muhtaram dustó buzurgó, ó nojuwan, onorar one hotodin fore Arakanor zominot zaiyóre ostor hátot loi, toluwar hátot loire zuddor moidanot zai, zuddor moidanor mazé Arakan decóre kamiyab goríba de onorar one. Bura buri zinor matár sul fagi giyói, sokor bon sada ói giyói, dari sada ói giyói. Arakanor zominot zaiyóre ine ostor dóri no faribo, toluwar dóri no faribo. Ma boinain ókkol góror bútore maiyafuain de hono toluwar dóribar cúzuk dehá no zar, gurafuain de toluwar dóribar cúzuk dehá no zar. Dec loito mone hoó de óile, decóre azad goitto mone hoó de óile, sóhi rasta torika ektiyar goríyore zuan ókkolottún kodom diya foribo né náki no foribo? Ó zuan ól, Allah taala onorar kissú khususiyot boyan goijje. Onora zodi són de óile decór hókumotore tarai diyore notun cácon kayem gorí faro. Onora somajor mazé cesta goron de óile, begana maiyafuain górottún bair ó de, in beggún bondo goríbar rasta ektiyar gorí fariba né náki no fariba? Zuan ókkole saá de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, zuan ókkolor jomat zodi kayem ói zargói de óile, ze somosto duan ókkol nomazor somoi kúla raké, zuanor jomat ókkol beggún zodi ek zagar mazé zoma óiyore ettefak ó de óile, nomazor somoi duan bondo rakár bebosta goráit faribo né náki no faribo? Ó nojuwan ól, Allah taala onor ekkán zuan kali diye, iyanor ekkán sual óibo. Kiyamotor maçor din أين شبابك؟ Onor ekkán zuan kali dilam, onor zuan kali iyan hoçé hóros goijjó, iyanor ekkán añáre hisab do. One zodi hoón, Allah, añárar elakar manúic ókkole duainna ókkole nomaz no foitto, añí zuan bahadure netritto diyore 100 zon zuan ókkolor jomat kayem gorí, nomazor somoi hono duan zodi kúla táke de óile, duainna ibattún 5000, 10,000 zorimana luwa bailam. Zeéñtte zorimana luwa cúru goijjé, en hono duan nai, ze duainna Mazán doonor fore ar kúla raikké de endilla honó duainna nái. Masór duan hoilé hoók, torhárir duan hoilé hoók, endilla bazomalor duan hoilé hoók, fanor duan hoilé hoók, aññí zuane emon bábe netritto di, aññí goijjí de yíanor dhoore somosto duainna ól beggún mosóidot zaiyóre nomás foijjé, alhamdulillah. Zuan óle sailé nofaré de honó jinis nái. Ó fordanocin maa boináin ól, e zuan ókkole zodi nizor zoubonore, zibonore nosto goitté saá, onor hátoré one honódin naformanir mazé somoi nodiyó. Onor hátor mazé nafaki jinis noboraiyó. Onor hátor mazé hárami jinis noboraiyó. Allah taala onor hát yíanor usílaye Allah taala onore jonnot dit fare. Ar amol beggún bála accíl, kintu onor hátor mazé nafaki boijjíl de etollá, hátor mazé najasot boijjíl de etollá, e hát yíanor harone onore jahannamot donor sombabona asé. Etollá ó nojuwan ól, aññí Baluhálir kemfor maincóre hoóidde no, aziyar mahfil óilde Unsiparang kemfor bútore, Unsiparang kemfor nojuwan ól beggún ettefak ettehad diyan, sára duniyar Rohingya ókkol beggúne zane, alhamdulillah. Unsiparangor nojuwan ókkolor bútore en ekkán khususiyot asé, en ekkán takot asé. Honó guruf góilto nodiyum hoite hoite góilto donottún basaiyé né náki no basa? Ó duniyar zuan ókkol, hás gorí Unsiparangor kemfor zuan ókkol, onorattu ekkán khususiyot asé, takot asé. Hoito fare eçé honó Allar nek bonda tákit fare, honó nek bondi tákit fare. Fottí kemfor mazé ekkán no ekkán mosibot. Allaye Unsiparang kemfore somosto mosibotottún hefazot goijjé né náki no gore? Etollá zuan ókkol ettefak o ettehad o. Honó manúic zodi Kuranor birodita lorai gore, hadisor birodita zodi hon dahá, ulamaye keram ókkolor birodita zodi hon dahá, ze aleme aññí duniyar mazé, biccor mazé Allahu Akbar hoiyóre azan diyóre añáre musolmanor torika deháiye, ze aleme aññí ze cúndori maiyafua górot ainní, aleme añáre neká diyóre añáre añár maiyafua ibá añálla hálal banai diyé, ze aleme aññí moronor fore sairзone sairthá áttu hañdot loi zaite maçor mazé zaiyóre niyalaiyé, moloi sáb zetukkún no aiyé, etukkún foijjonto zonazar hólor mazé entezar goijjé né ki no gorí? Ze moulana sáb óitoyó moittoyó mazkáni zodi alem lage de óile, hé alemor fúti zodi honókkiya ól dahá de óile, mere muhtarom dustó buzurgó, aijja aññí Ar Rohmanor mikká ól dahá, mere muhtarom dustó buzurgó, sára duniyar zubok ókkole imani takot deháiye, Malaysiar zominottún fottíek din fúnaiye de, huzur, añárattu hána nai, fina nai. Ze somosto manúic ókkole ulamaye keram ókkolor fúti ól deháiye, añára saidde ólin haçi loibolla, añára saidde manúic ibáre zibon bór ziyolot golai dibolla. Aññí beggúnore mana gorí de, zuan ól, onorattu imani takot asé de yián Allah taala deikké. Manúic inore no maijjó, no háitto. Eilla manúic zará cáteme ulama, ulamaye keram ókkolore galali gorédde, elómore galali gorédde, endilla manúic zodi faiyó de óile, ibáre matár mazé tufi diya, kurta golai diyóre, ibáre sára duniyar manúic ólor sámne touba gorabo. Endilla haz zeno zibonot no gore, sára duniyar maincóttu zeno talim hásil ó. Ó Unsiparang kemfor manúic ól, aññí goto kissúkkun age Musoni kemfor mazé mahfil gorí aibár somot ek zubok hoziyé diya cúru goijjé. Barkul hoódde ibá Midilingor birodita goijjé de hotá hoiyé de ibá no né. Ulamaye keram ókkol, somazor neta keta, membor sóho foijjonto bóle beggúne zai hoódde. Ulamaye keram ókkol inor bútore en ekkán Allah taala especial power, takot di raikké. Zarare Allah zobanor mazé emon takot diyé, halalore halal, haramore haram, yaba haram, endilla zoutuk haram, maincóre hoctó donnan haram, maincóre endilla zulum gorí thiañ foicá hamonnan haram, dukabazi gorí hamadde thiañ foicá haram, najaiz torika loiyóre bail diyóre hamadde thiañ foicá ín beggún haram. Itará haramore haram hoibó, halalore halal hoibó. Allah taala itarare yíanolla foida goijjé de yá. En hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, ek zubokore zeéñtte cúndor gorí buzáiye, zubok ibá bóle ekebare thánda ói giyé, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boin báiyain ókkol, Unsipara kemfor zuan ókkol sairó mikkár mazé mozbut, eçe en uggúa jomaat kayem goró, honó manúic zodi sadaron honó uggúa muazzinor foti zodi oñl deháiye de óile, honó talebe elomor foti zodi oñl deháiye de óile, honó háfize Kuranor foti oñl deháiye de óile, honó endilla imam sáfor foti, háfiz sáfor foti zodi oñl deháiye de óile, honó madrasar talebe elom, madrasar ustador mikká oñl deháiye de óile, ibáre onora siyasi sáfor icára loiyóre, fulicor icára loiyóre, manúic ibáre dhoóñr dhoóñr sasti dibolla ekkán torika ektiyar goró. Allaye Unsipara kemfore jonnotor ek tukura banai dibo, alhamdulillah. Ehóno endilla cokticali zuan ókkol Unsipara kemfot asé, alhamdulillah. Asé, incállah. Ibá Baluháli kemp no, ibá Kutufalong kemp no, ibá Zamtoli Hákim fara no, rasta añárar uore rasta, eçé ekkán rasta. Etolla eçiyar manúic beggín ek muki, añárar muki no. Eçé saát dóile ulamaye keram ókkolore átot loiyóre, sorkaror ki hoó de, bol loiyóre, sorkaror icára loiyóre, zuan ókkol toiyar ói zo, incállah. وشاب نشأ في عبادة الله. Ulamaye keram ókkolor izzot basaibólla uggúa awam ókkolor jomaat toiyar goró. Allaye onorar jomaator ikká sai, Allah onora beggúnore jonnoti banai dibo, alhamdulillah. Faribá né, incállah? Baluhálir mazé aziya zebábe konfarens goijjé, eçé uggúa goró, Zubair huzurore dawot do, Sulaiman sábore dawot do, ki hoó de endilla boro boro alem ókkolore beggúnore dawot do, ki hoó de boro boro alem ókkolore jomaat uggúa kayem gorí, ulamaye keram ókkol beggín ekmot óiyore thaim uggúa thík goró, faille añára uddúa aiccúm, dekíba dekí incállah, ulamaye keram ókkolor jomaat zette Allaré cúndoijja deháibo, elakar maincóre cúndoijja deháibo, zuan ókkol zette cúndoijja deháibo, are hoçé meçiling, hoçé harmoni, hoçé bela, beggún sulat goliyóre fori zaibo incállah. Beggún sulat goli fori zaibo incállah. Alem ókkole iín hoódde, iín hoói de. Ziín bazile át nafak ói zagói, iín hoói de. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore ulamaye keram ókkolor azmot rakí, ulamaye keram ókkolor muhábbot dilor mazé rakí, zara alem ókkolor birodita gorér, iínor beggúnore islahor niyote ze zentú fare entún buzáibolla Allah taala toufik nosib formok, amin hoón. Hás gorí Unsipara kemfor mazé sodor bodor to nái, alhamdulillah. Onno mikká ziín guçur guçur naser, ki hoó de, hoor findiyóre sodor bodor hoikká tui keén keén gorí, keén keén farai giyói de. Gáñth bara hono diyo hono boi nore. Keén keén gorí farai giyói bazi. Farai etto cúndor gorí sazi mazi, notun manúic zodi honikka Bangladecóttu ekzone comment gorér de, "Ó mare, endilla cúndor cúndor maiyafuain kiyóre kemfor mazé nasa do tuáñra?" Maiyafuain buli de, kintu maiyafuain noó. Maiyafuain buli de, ze Bangladecór maincé eén cúndor cúndor beçiyain kene dhobá de, lerai marai gorí naser de bazi, tuáñra eén keén gorí bordasto goró? Ar zone hoó de, era hízara, era kizara? Hízara. Eén hoiré tohón íba buzít faijjé. Etolla bazi ól, ó bazi ól, onor zibon nosto no goijjó. Ó bazi, ondottú fuziyain asé zano né? One biya goríbar cómot zodi endilla nas gan gorón de óile gorí félai di tará hotá hoiddó noó. Háilla goijjé de íbar hotá no hoiyó. جو ہوا، کیا ہوا؟ سو ہوا۔ جو ہوا، سو ہوا, ziín giyói bul ói giyói, iín aññí sinta no goijjó. Aijjó de sinta goríba de, onor nosol keno alem bairó, onor nosol keno toblig bairó, onor nosol keno mufti muhaddis bairó, onor bouwor fet keno mosóit bone, madrasa bone, onor bouwor fet zeno sinema hol no bone, onor bouwor fet zeno zamaire hosto doiya fet no bone. Farim né de incállah? Ó zuan ókkol, faribá né incállah? Ulamaye keram ókkolor fokke táki faribá né incállah? Ulamaye keram ókkolor fokke duniyai beggún zodi no táke de óile, Allah hoó de, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Iín Allar bondú ól, Allaré dhoora de hókkani alem ól. Itarar fisone honikka zodi ducmoni gorér de óile, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Honó uggwá manúic zodi endilla hókkani ulamaye keram ókkolor sáte zuddór lager de óile, fisali lager de óile, hosto der de óile, Allah hoó de, "Ami Allah tar sáte zuddór gúcona dilam." Subhanallah. Tar sáte lorai goró, tar sáte jihad goró, tar duniyattú nosto nabud goró. Allah nize fotowa der, subhanallah. Tóile duniyar manúic no tákile hon asé? Tóile onora zone no tákile hon asé? Etolla zeçé Allah asé, eçé añára yó farim né incállah? Ei ze háfeze Kuran ól efzahana, eto boro boro efzahana, huzur tor efzahana, ekka efzahana kúille, iyót ekkán, iyót ekkán, zaga zaga efzahana kúille, e fuain zodi háfeze Kuranor thalot de óile, alemor thalot de óile, ar ibá boiye táibo né honodin zagar mazé? Hon asé, itara to háfeze Kuran telawot gorér de óile, itara to háfeze Kuran telawot gorér de óile, itara to Kuran telawot gorér de óile, itara to Kuran telawot gorér de óile, are bái, iín baibo to duror hotá, iín nelaito to corom lagibo itarattú. Faribo né incállah? Añára faijjó né incállah? Faijjó né incállah Kuran telawot gorí? Ó bái, guccá no óiyo. Biya cádir mazé iín bad di félo goi. Beggún bad di, torika areggwá ektiyar goró goi. Ehón to torika ar uggwá ektiyar gorí hoilé óto bála ki nane, beggún ane to, eçe ibá táke óto de. Ítara eçe hottú ibá mare, eçe hottú ítara ibá mare. Dunuzone mili, mili zuli hono boitta biya. Moloi edde Bangal mili bole ki? Biya. Óto añára cúdu Bangale gorí de no. Bangal edde moloi, moloi dunuzon mili ki gorí de? Mili zuli gorí de huzur. Uggwá eçe hottú bála, ar eçe hottú háram. Nil doriyar faní loi giya doriyar faní loi ek sáte miyai fana, buijjó né? No miya hodin, no miya huzur, ítara nitara, ítara nitiyar. Zar goi raicce, zar goi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin ma boinain ól, hayat, moot, iín Allar fokkóttu ekkán bout boro niyamot. Iínoré onora nosto gorí no félaiyo. الوقت هو الحياة فلا تقتلوه. Wokto ziyán asé, yián ekkán hayat, yiánoré nosto no goijjó. Onor nosol endilla aibó. One zodi e torikale ham ín goijjón de óile, onor nosol endilla aibó. Tor nosol endilla de óile, zuri bacár mazé zibon haçait faribá, Arkan dec faitá no. Arkan decór mazé bóle beggúnottu asé, arzu asé né de, incállah? Beggúnottu arzu asé? Beggúnottu asé, incállah? Tóile gan bondó gorí faijjum de, incállah? Ze jinis Arkanot za bondó goríbo, bondó gorí faijjum de, incállah? Zulum gora bondó gorí faijjum de, incállah? Zoutukor masala bondó gorí faijjum de, incállah? Ibá alem hók, zalem hók, awam hók, ibáre zentú fari entú añára bada dim de, incállah. Allah taala añára beggúnore Arkanot zai fara de zedún ham ókkol asé, beggún gorí najaiz torikattún basibólla Allah añárar toufik nosib formok, amin. Ar e zomanar mazé yóto modorosa, yóto modorosa, yóto modorosa, yóto modorosa. Agor zomanar mazé modorosa beci óiye de, kene kare buzai do. Hozrot Maulana Inamul Hasan rahimahullahu taala alaihi formar, mere muhtaram dustó buzurgó, agor zomanar mazé modorosa beci accíl de kene hoóidde hoit faro né? Añí edde one duniyar mazé aibar age añár ma edde baf zeéñtte ratiya gúm giyé, añár bafor nuktar fúça zeéñtte maar rehemor mazé foijjé, añár maar kún zari zetodin bondó táikke, añár ma macík zetodin foijjonto bondó táikke, háic zetodin bondó táikke, añí fut duniyar mazé zotodin no aiyí, añár ma honodin dhoóñr dhoóñr mobail no sa. Añár ma mobail no sa, zamaire galali no gore. Añár ma añár bafor loi gúm zonor fore óite loiyóre, añí duniyar mazé zotodin no aiyí, Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, Hozrot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur zomanat, mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir zomanat, sahabaye keram ókkolor zomanat, nizor maye fuainzindore feçot loiyóre najaiz torikalo horkot no gore, maar feç ziyán asé, yíanore ekkán modorosa banai diyé, subhanallah. Sahabaye keram ókkol, 1.25 lokkó sahabaye keram ókkol, 1.25 lokkó sahabaye keram ókkol beggún maar feçor bútore tákite, yían ekkán ekkán, ekkán ekkán, ekkán ekkán beggún modorosa accíl, subhanallah. Ehónor zomanar mazé añí edde one duniyar mazé aibar age, añárar maar feç yían modorosa nái, yían ekkán sinema hol boni giyé, nauzubillah. Añí edde one duniyar mazé aibar age, one zeéñtte onor maar feçor bútore accíl, one zetodin foijjonto maar feçor bútore accílan, totodin foijjonto maye maar feç yíanore modorosa no raké, maye maar feç yíanore ekkán sinema hol banai félaiye, ekkán misá hotá hoó de ekkán zaga banai félaiye, manúcor gibot goré de ekkán están banai félaiye. Etolla agor maar feç ín beggún modorosa accíl, etolla añí Enamul Hasan hoóidde, agor zomanar mazé, Rosulor zomanar mazé modorosa beci accíl, ehótolla beggún nekkar baire. Ehónor zomanar mazé maar feç yían modorosa nái, maar feç yían beggún fottí góre góre maar feç zibá asé íba sinema hol boni giyói. Tóile agor zomanat maar feç yíano modorosa accíl, ehónor zomanar mazé maar feç ar modorosa nái, ehótolla ehónor zomanar mazé modorosa homi giyói. Ó fordanocin ma boinain ól, onor feçor bútore zibá 9 mac 9 din foijjonto one gorbo daron goijjón de ma, one 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore raikkón de onor dudor zadure, Allah pak Robbul Alamin one maye háiyo dinore, Ónor baccar nagi loiyóre, ónor nagi loiyóre, somporko goríyore Allah pak Robbul Alamin kudurotor maddome ónor futore lalon falon goijje. Óne 9 mac 9 din foijjonto dan háitte ói gúm zai no faro ma. Ó ma, óne ban háitte ói gúm zai no faro. Zetún mone hoó tukkún tiyat táki no faro, zetún mone hoó tukkún boçiyat táki no faro. Ó ma, ónor feçor bútore bacca accíl íba, feçor maze táka halotor maze óne faikor gurar maze fanilla zaiyóre ónor bacca lorasora goijjé de yíanolla, óne kiyailor maze fanir gora loiyóre tiyai táki no faros de ma. Edún hosto goríyore lalon falon goijjé de ónor fuaindóre feçor bútore. Ó ma, e feç íbare óne jahannamor tukura no banaiyó, óne sinema hol no banaiyó. Hás gorí ze somosto maiyafuaindór feçor maze macik rehemor rasta bondo ónor fore bacca zetodin foijjonto duniyait no aiyé, ó ma, ónottún ónore fot dóri hoóir, ónor bacca duniyar maze zetodin no aiyé, óne Allar sáñte wada goríba, añí honodin dhoóñr mobail no saiyum. Añár zamaiye sailé sók, añár fuainde sailé sók goi, añár góror dháhor maincé sailé sók goi. Añí maye añár feçor maze bacca asé de íba zetodin duniyait no aiyé, añí maye totodin foijjonto añí feç íbare sinema hol no banaiyum. Ó ma, ónor maze, ónor feç zette madrasar hol bonibo, ónor fuain duniyait aiyóre ulamaye keram ókkolore galali no goríbo. Ze alem ónor bacca duniyar maze aiyé ónor fore fore, ónor zamaiye Háfez Mujib sáhebor efzahanat aiyóre, Háfez sáhebore dhak diyóre loi zaito, efzahanar uggúa muazzin sáfore, mosjidor muazzin sáfore, efzahanar fua zibá azan di zane, íbare dhahaiyóre loi zaiyóre, ó ma, ónor fuain duniyar maze aiyé ónor fore azan dibar cómot maze, ónor zamaiye ulamaye keram ókkolore tuaito accíl de, e alemore ónor fuaye honodin galali no goríbo. Ó fordanocin ma bonain ól, Arkanor zominor maze táka halotor maze madrasare muhabbot no goró, mosjidore muhabbot no goró. Etolla mosjid zalai de félaiye, madrasa furai de félaiye. Hono manúic zodi niyamotor zodi kodor no gore de óile, kodor niyamot bade zawal. Niyamot yián zayel ói zonor fore, niyamot yián dóngco ói zonor fore, añí donottún buzonot aiyé de, niyamot yiánore ken kodor no goillám. Arkanor zominot táki de ulamaye keram ókkol, boro boro muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol, hañdi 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 manúicore buzáito, ó duniyar manúic ól, zoutuk no loiyó, zoutuk no loiyó, zoutuk haram, zoutuk haram, zoutuk haram. Zoutuk háile cúde ek dhoilla haram no. Zoutuk hódiyan kella eto boro guná. Kitab ola formadde zoutuk loile bóle manúic ólottún dui dhoilla guná. Ho dhoilla guná ze? Dui dhoilla gunar maze cámil ó. Ulamaye keram ókkol boro boro awaz di diyóre onorar sámne boyan goijjíl de. Onora hanottún, e hanottún fúniyóre, e hanottún bair gorí dila de musolmanor maiyafua morotfua. Duiyan guná ek zagar maze zoma óde tolla, zoutuk lon yián ekkán boro oforad. Kissúkkon age onorar mosjidor maze, efzahanar maze gólibar age mere muhtaram dustó buzurgo, Saudi Arobottún ek Haji Hussein sáheb añár hañsé fún diyóre hoór, "Huzur, onora ulamaye keram ókkol Baluhali kemfor maze boro boro alem ól, muhaddis sáb Zubair huzur sóho beggúnore loiyóre, onora beggún ek zagar maze dola óiyóre, házar házar manúic ól beggúne onorar zobanottún hotá fúinne." Ulamaye keram ókkole ze somosto manúic óle alem ólor birodita gorér, alem ólor birodita boktobbo der, ze zentú fare entú, in hoito buzí der, hoito no buzí der, itarar somporke onora uggwá boro konfarens goijjó de yián añára beci cúkuriya goijjí. Ó Moulana sáb, One ekka wazor mazé, boyanor mazé ekka zoutukor hotár ekka sabai di hoiyó. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí Haji Husein sábore formaidde, ó Haji sáb, one Kaba góror hañsat asó, Mosjide Nobowir hañsat tákile táko, Jonnotul Bokir hañsat tákile táko. Añí Umar Rohmanir nam search diyóre taniba, ekkán ekkán waz fúinte fúinte, en hotá honó no faiba, en honó hotá no faiba. Zin bortoman solodde douror mazé, waz mahfilor mazé boyan no gorí de endilla honó hotá no faiba. Zoutukor somporke hotá asé, manúicoré zulum goronor somporke hotá asé, maiyafuaindóre tuhumot laganor somporke hotá asé, arekzonor gibot goronor, cekayet goronor somporke hotá asé. Tarforeyó wazor moidanor mazé one request goijjó de etolla añí dusara baró boyan goijjóm. Mere muhtaram dustó buzurgó, awamun nas hoó, ulamaye keram ókkol hoó, decót hoó, bidecót hoó, ze ze zagat asé, beggúnor zehenor mazé ekkán boro biyaram dahá zar. Beggúne deké de Arkanor musolman ókkol, Arkanor dec sári beccór mazé hoekkán harone dec sára foijjé. Eró bútore ekkán haron óilde zoutukor mosala zette decór mazé beci bari gil goi. Allah taala ar bordac no gore, sóijjo no gore. Beggúnor fuare zoutukor mosalare yó zuk goríyore Allah taala Arkanor musolman ókkolore zomin hára goijjé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain ól, onorar fuaindáre onora córon rakai diba, fuaindáre talim diba. Zoutukor thiañ loiyóre honó manúic tuañgor ói faijjé de nái, honó manúic dhoóñr manúic ói faijjé de nái. Zoutukor thiañ loiyóre honó manúic kimoti boni faijjé de nái, dami boni faijjé de nái. Zoutukor thiañ zaró góror mazé goillé, zaró duanot goillé, zaró bazarot goillé, manúic íba ek din na ek din fúçiyóre háil ói giyói. Etolla onorar fuaindáre talim diba, tolkin diba. Zoutukor thiañ no loibolla, zoutukor harone Allah taala tuáñr amolnamar mazé duiyan guná leké. Ek nombor guná, one háram goijjé de jinis onor feçor mazé, onor góror mazé golon de etolla Allah taala hárami gunar mazé camil goríbo. Dui nombor haron, one zarottún zoutuk loiyó, e góror maiyafua íbar maa de babar sókor faní felaiyó. Honó honó cómoi maiyafuaye sókor faní felaiyé, morotfuaye sókor faní felaiyé, maye sókor faní felaiyé, bafe sókor faní felaiyé. Maiyafuaye haindé, Allah, وخلقناكم أزواجا. Ai Allah, one añáráre zura zura foida goijjó hoddé no Allah. Maiyafua de morotfua zur milai milai foida goijjó hoddé no Allah. Ai Allah, añí maiyafua gorifor maiyafua óiliyo, añí cúndor óiliyo gorif de yíanolla. Añár mazé zoutukor thiañ dit fari de edún thiañ nái de etolla. Ai Allah, añár kualor mazé zamai nái falla. En hoi hoiré fuañitta uçíyore hañdedde, maiyafuain ó, morotfuain ó, maye ó, bafe ó hañdedde gór asé né náki nái? Ó musolmanor maiyafua morotfua, one endilla maa de bafare hañdaiyóre sókor faní felaiyó de, zoutukor mosalare cámne rakí, maiyafuare, zuan maiyafuare hañdaiyó, íbar maa de bafore hañdaiyó, etolla one uggúa musolmanor kolbor mazé, monor mazé hoctó diyó de etolla Allah taala onore duiyan gunar mazé camil goríbo. من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi formadde, tui honó manúicore hoctó dibi de no, honó musolmanore hoctó dibi de no, honó maiyafuar maa de bafor dilor mazé hoctó diyós de no. Tui uggúa morotfuaye, tui morotfuar maa de bafe zoutukor mosala loiyóre Ze maa edde bafor dilor mazé hoctó diyós, ítarar dilor mazé hoctó diyós de no, añí nobir dilor mazé hoctó diyós. ومن آذاني فقد آذى الله. Añí nobir dilor mazé hoctó diyós de no, sóyong Allah pak Robbul Alamin bóle manúic íbar sáñte narazogi zahér goijjé, nauzubillah. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Arakanor zomin sára foijjé de ki ki harone? Edor bútore ulamaye keram ókkole formadde, ekkán haron óilde, Arakanor zominor mazé zoutuk loiya ziyán asé, yíanor ekkán maincé feca banai félaiye. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor feçor mazé bacca zibá asé, íba duniyar mazé aiyóre zoutuk loiya no bonibo, ulamaye keram ókkolor birodita goróya no bonibo, mukhalafoti hotá hoóya no bonibo. Cúdu mattro ekkán haron, one zodi onor baccare feçor bútore raká halotor mazé, one zodi onor maar feçor, ó bibi, onor feç íbare zodi, one zodi sinema hol no banao de óile, ó fordanocin morotfuain ól, maiyafuain ól, morotfuain ól, hás gorí waz fúinto laiggó de murobbiyane keram ókkol, onor bibire onottún hókum goronor hók asé. Onor bibi zeno feçor mazé bacca táka halotor mazé boro mobail yus no goré. Ó ma, onor sokor mazé no foré né ki? One no dekó né ki? Kemfor mazé aiyonor fore feçottún, maar feçottún endilla bacca yó duniyair mazé aiccé, ze baccar matá óite loiyóre théng foijjonto endilla gorí kec dahá zar, ze kec bandorottún táke, nauzubillah. En en tilismá ókkol manúic ól kemfor mazé aiyóre dahá giyé, mera muhtaram dustó buzurgó. Bacca óiye de bandoror dhikka, bacca óiye de bilair dhikka, bacca óiye de futulor dhikka, bacca óiye de kuñiror dhikka, gorur dhikka, mera muhtaram dustó buzurgó. Ín ki harone hoit faro né? Ze maye fucce futore feçor mazé rakíyore bicí bicí filim saibo, bicí bicí bandoror kissá saibo, kuñiror kissá saibo, bicí bicí najayez torika loiyóre ze jiníccín bicí bicí saibo, Allah pak Robbul Alamin kudurotor maddome onor feçor baccare yó Allah taala endilla asor ola banai dibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, kitabor mazé asé, duniyar mazé bacca uggúa foida óiye de óile, bacca íba aiyonor fore, bacca íba aibar age óite loiyóre, bacca íbare biya goron foijjonto, bacca íbaye bóle maa bafottún 12wan hók faibo. Howan hók ze? 12wan foijjonto hók faibo. Ere bútore ekkán hók óilde duniyar mazé bacca aiyonor fore fore uggúa nekkar manúic diyóre azan sóhi gorí zane de uggúa manúic diyóre azan diba. Kitab ola formadde, azan zodi sóhi óiye de óile, Allah pak Robbul Alamin zibare diyóre azan diyaiyó, manúic íba zodi nekkar óiye de óile, manúic íba zodi háfeze Kuran óiye de óile, manúic íba zodi alem óiye de óile, manúic íba zodi cút no hádde óile, gúc no hádde óile, manúic íba zodi zenar guná no gorédde óile, endilla uggúa dami moulana sáb, imam sáb, háfez sáhebore aníyore azan diyó de óile, azanor borkote Allah taala tuáñr fuare yó moulana sábor moto banai dibo, alhamdulillah. Erfore arekkán hók ki hoit faro né, 12wanor mazé mera muhtaram dustó buzurgó, onor baccare dan hanot azan, ban hanor mazé ekamot donor fore, onor baccare buzurgor sabaiya ekkán jinis onor baccar talur mazé borai diba. Hoçé borai dito hoódde ze? Talu. Añára hoto añctho nobo fuain biyai félai di, eçé talur mazé ki borai de hoddin no zano de bout manúic asé naki nai ze? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, at-tahniku sunnatun, tahnik gora ziyán asé yían ekkán sunnate nobowi. Allar nobi Hozorote Hasan Husainore azan donor fore Allar nobi nize Hasan Husainore tahnik goijje, alhamdulillah. Tahnik mane ki hoit faro né? Duniyar mazé bacca uggúa ainor fore, azan donor fore, hono buzurgo, ze buzurgore diyóre azan diyo, otoba areggúa buzurgo zodi dawot diyo de óile, otoba hono mosjidor mazé, modorasar mazé imam sáb asé, hotib sáb asé, mufti sáb asé, muhaddes sáb asé, buzurgo sáb asé, harami jinis no há, halali jinisor mazé zibon haça. Ibár dhake fuawa kulot loiyóre haní beraiyóre loi zaiba. Uzur, one ekka añár baiccare ekka tahanik gorai do. Onottú zar amolore beci fosóndo lage, zar ebadotore beci fosóndo lage, zar amol akhlak beci fosóndo lage, ibáre góror mazé dawot diyani, nastar dawot diyani, hánar dawot diyani, ibáre hoiban de, "Uzur, añár baiccare ekka one tahanik gorai do." Onor góror mazé modú táke de óile, onor góror mazé kézur táke de óile, micthi jinis táke de óile, iín age Allar bonda buzurgo ibár galor mazé boraibó. Kézur táke de óile kézur sabaibo, norom goríbo. Modú táke de óile modúre buzurgor zilor mazé bazai dibo. Endilla modú edde kézur no táke de óile, ze hono miça jinis zodi táke de óile, age Allar buzurgo ibár galor mazé borai dibo. Buzurgo ibáye oñl diyóre, cáhadot oñl diyóre, ibár zibba loiyóre, ibár zilor faní loiyóre baijjé de, modú ekka gorí loiyóre, kézur ekka gorí loiyóre, bonda súço bacca zibá duniyar mazé foida óiye, ibár ooror talur mazé borai de de óile, kitab ola formadde, mere muhtaram dustó buzurgo, ze buzurgor galor séfor mazé bazaiya jinis tuáñr fuzzíaindor talur mazé borai diyo, ek din na ek din bacca ibá buzurgo ibár moto nekkar bonibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Hozrote Hasan Husein rodiyallahu taala anhu, Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu gaththi buska matát loiyóre Allar nobir zagattún bóle sori giyé. Allahu Akbar. Manúic ólore hoi hoi zadde, ze nobillai bóli añí muazzin bonnilam, ze nobir añí muazzin bonni, añí azan dile ze nobi ikamot imamoti goitto. Aziya zodi nobi ibá nai de óile, añáttu elaka iyanor mazé ar tákon nan zorurot nai. Allar nobir kolbor mazé, Allar nobir muhabbot Hozrote Belal rodiyallahu taala anhuttún eto boro maya muhabbot accíl. Allar nobi duniyaittún entekal ónor fore gaththi buska bandiyóre elakattún sori giyói. Allar nobi zodi no táke de óile, añí hállai muazzin boniyum, añí hállai bóliyóre azan diyum. Hozrote Belal beci ferecani ói zaite, Allar nobir rouza mubarokottú zaite dure giyói, Allah taala Hozrote Belalore cópnot dehár, "Ó Belal, aziya tui añár koborostanor dháke no zodde hotodin ói giyói, añí nobittún ocánti lager. Ó Belal, tui ekka añár koborostan ekka ziyarot goraito za." Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu Allar nobir cópno dekonor fore fore gaththi abar matár mazé loiyóre zaite Hasan Husainor dorbaror mazé aiccé, mere muhtaram dustó buzurgo. E elakar mazé zaite aiyóre foóñiccé goi. Tate Hozrote Hasan Husaine formadde, "Ó Belal, one ekka e zominor mazé ekka boro boro awaz diyóre ekka azan do, zeno manúic ól beggúnottún añár nana Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekka beggúnottún monot uçé fán." Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu zette azan no der, Hozrote Hasan Husain zette beci bola zori goijje, Hozrote Belale zette azan diye cúru goijje, mere muhtaram dustó buzurgo. Mokkar oli goliye Hozrote Belalor azan fúnonor fore fore somosto manúic ól beggún mosjidor mikká aiyóre hoódde, Allar nobi duniyair mazé dusara bar abar Belalor imamoti goríbolla aiccé fán lager. Hozrote Belal azan donor fore fore Mokkar oli goliye hóbor ói giyói, beggúne Hozrote Belalor azan fúniyóre, Allar nobir seku monot uçiyóre, Allar nobir cehera monot uçiyóre, beggún bóle mosjidor mikká aiyóre zomi giyói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e Hozrote Belal Allar nobir acek, Allar nobir muazzin, Hozrote Belal rodiyallahu taala anhu formadde, Hozrote Hasan Husain endilla cókol ola accíl. Añí Belalottún zodi Allar nobir zodi fet furedde óile, Allar nobir zodi hotá monot uçedde óile, añí Belale Hozrote Hasan Husainor ceherar mikká saitam. Hozorote Hasan Husainor nak Allar nobir nakor moto. Hozorote Hasan Husainor matá Allar nobir matár dhíka. Hozorote Hasan Husainor átor nok, oñl beggún Allar nobir dhíka. Hozorote Hasan Husainor fura bodi gura Allar nobir dhíka, mere muhtaram dustó buzurgó. Kitab ola formadde nana hísabe íntuno somporko asé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi tahánik goráiye de Hozorote Hasan Husainore, yiánor borkote hoito fare Allah taala Allar nobir cokol surot, Allar nobir akhlak beggún Hasan Husainor bútore camil ói giyé, alhamdulillah. E íntun hoódde, honó maincé zodi endilla nekkar maincóre diyóre zodi azan diye baiye, nekkar maincóre diyóre zodi tahánik goráiye, háfize Kuran ókkolore diyóre tahánik goráiye, boro mufti muhaddes sáb ókkolore, huzur tarare, hefzohánare, huzur tarare, madrasar huzur tarare di tahánik goráiye de óile, hoito fare, zibáre tuñí fulu goijjó, Allah taala tuáñr fuare endilla nekkar, alem, porhézgar banait fare, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ehón añárar fuainzindóre tahánik gorá to duror hotá, ulamaye keram ókkolor nokcó daron gorá to duror hotá, aññí edde onor amolor harone añárar fuain aññí edde onottún dure soredde sorer, ma edde bafor kualottún dure soredde sorer, zatir rahabar ulamaye keram ókkol, ze ulamaye keram ókkolor somporke Allah Kuranor modde formar, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Ó mastor ókkol, daktor ókkol, ó injiniyar ókkol, ó tobligi sáti ókkol, one zoto boro buzurgo hók na keno, one zoto boro injiniyar, daktor hók na keno, one zoto boro elomdar hók na keno, Allah onor tarif Kuranor maze no gore. Allaye hókkani alem ulama, zara tokwa onuzai zibon sára, haramittú basi táke, halali babe zibon hára, Kuran edde hádis foijjé de ín onuzai zibon hára, Allah pak Robbul Alamin ínore hoódde, Allare ei zatiyo ulamaye keram ókkole sobsaite beci dora. Allah taala ulamaye keram ókkolor prosongsa, ulamaye keram ókkolor tarif Allah nize goriyóre hoódde, "يخشى الله من عباده العلماء." Ulamaye keram ókkole Allah taalare zendilla dora, ulamaye keram ókkole Allah taalare zendilla gori mane, añár bútore elom nai de tolla, añí honodin 12 bosór fonná foijjé de alemor moto Allare doroya honodin boni no fari. Kiyá? Allare doraibólla, Allar marifot kolbor maze hásil goríbolla elom lagibo naki no lagibo ze? Ó bái, elom lagibo naki no lagibo? Elom tákile, Allar marifot kolbor maze táke de óile, tohón na onottún Allar dor kolbot aibo, Allar muhabbot kolbot aibo. Ar na hoile keén hoibo hoit faro né? Hoóde ítara ká tuáñra endilla gorí etek goilla, yattún aró lenda funa, lenda funa hotá hoódde ítara to kessú no hoila. Ibáre ká etek goilla? Ó mere muhtaram dustó buzurgó, añára ibáyo no sini, ubáyo no sini, yiáno no sini, yiáno no sini. Zar hátor maze najayez torikale nafaki jinis uçí giyói, manúic ibá añár baf óliyo, dada óliyo, nana óliyo, ibá añár hála óliyo, fua óliyo, bái óliyo, sasa óliyo, moto bái óliyo, hálato bái óliyo, hátor maze zodi nafaki laiggé de óile, yiánore nafaki hoizon, yián óilde ulamaye keram ókkolor hál. Zoban dara ki bair goijjé no gore, yián aiyédde fore. Onor hátor maze zodi nafaki jinis zodi uçí giyói de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, baitta ekkán udahoron dile buza zaibo. Hono manúic zodi hono geramor maze zodi dui fatiye dóri zodi hoziya diye de óile, e faijja manúic loiyóre, C bolok loi zodi A bolok loi B bolok loi hoziya diye de óile, dui bolokor mazkáne zodi hoziya diye de óile, itarattúno laçí asé, uitarattúno laçí asé. Hono manúic zodi eçe háttú zodi hátor maze zodi laçí loiyóre aiyé de óile, e kulor maincé dekónor fúañre fúañre manúic ibáye e bolokottún laçí hátot loiyóre maittó aiyé de yián zehénor maze aníbo né náki no aníbo? Zodiyo manúic ibá duanor bar añçaiyé de ibár hátor maze endilla bok asé, fúñca asé, ibá hono maittó aiyé de no, kintu ibá eén zagattú aiyé, ze zagar manúic ókkole laçí loiyóre baire, ibáye boro boro awaz di hoódde, "Ó B bolokor manúic ókkol, añí C bolokor manúic no, Añí onoráre maitto aiyídde no, añár hátor mazé ziyán bok asé, yían óilde añí mal háçaiyí de bok, yían óilde añí dánor tara háçaiyí de fúñca. Eén hoileyó e bolokor maincé mainto no. Ibar hátor mazé laçí deké onore fúañre fúañre sésar maribó né náki no maribó? Kiyá mere muhtaram dustó buzurgó, itará zane de íntun laçí átot loiyóre manúic aiyér mani añáráre maitto aiyér. Ibar loiyóre hotá to duror hotá, ibaye ki hoódde yían buzá to duror hotá. Ibare age mariyóre beggúne sañththá banai felaibó náki no felaibó? Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, zibar hátor mazé midiling uçí giyói, ó zuan zuan borot fuain ól, hone zodi hoón de, añára zoban dara háraf kessú hoóidde no. Añára yó moulana sábe hoóidde hone zoban dara kessú hoóiye de no. Zoban dara hoódde yíanor haróne hono iman giyé de no. Ze alare, ze mazamirore Kurane háram goijjé, hádise háram goijjé, Allar nobi fotowa diyé, muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole fotowa diyé, jinis yían tor hátor mazé uiththé de tolla, sáte sáte ulamaye keram ókkol tore sésar maijjé de. Eçe eén hoit faribó né? Iba añí ete besi tánir de, ete rong lagai tánir de, ete ki hoó de iba fida nosto ói giyé de, or goitte aiyér de, eén hoilé ar hono hátot aibó né ze? Kiyá? Iba átot loiyé mani, zar átot uiththé, bonda iba aste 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 gumra bointe bointe bointe, hoite fare manúic ibar mottán, ar moniwa, belawa, endilla midiling gua ibar sinar mazé tákiyóre manúic ibar mot óit fare, nauzubillahi min zalik. Etolla alem óle cúdu zoban hóraf de yíanolla hono fice laiggé de no. Ibar hát nafak ói giyé de, hát ziyán dóijje, ze jinis dóijje, dóronor fore fore hát ki ói giyé? Nafak ói giyé. Gura fuar hátor mazé nafaki boijjé de óile, bafor gat zaiyóre át dite dibo né maye honodin? Onor fuar hátor mazé nafaki boijjé de óile, one honodin ibare ek balti faní, Unsibaram kemfor mazé fanír hoctó, ek balti fanír mazé át yían buraite honodin dibo? Kiyá? Buraile bótte ki ói zaibo? Nafak ói zaibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó dustó ahbab ól, fordanocin maa boináin ól, beggúnor zehanor mazé zuan ókkol beggúnottú sual uçédde barbar. Ulamaye keram ókkole iín kiyá no deké, iín kiyá no deké, iín kiyá no deké, lenda funói nasedde iín kiyá no deké. Cúdu iín hoiyé de náki galottú ekkán hono háraf hotá hoiyé de no óite. Itar fisali kiyá foijjé? Ó bazi ól, añára fisali foijjí de. Cúdu mattor ki hoó de galottú ki neille ki bair óiye yían saiyí de no. Hát ze ette nafak ói giyé midiling dara, hát ze ette bela dara nafak ói giyé, hát ze ette armoni dara nafak ói giyé, hát ze ette endilla najaiz torika loiyóre nafaki bori giyé. E nafakir áttán duwaito saiyí de eçe, fura duniyai agagura hóbor ói, ek kumotot cúdu ekzon no, zedún maincór hát nafak, beggúnottú ekkán dilor mazé sinta aigiyé náki no aiyé de? Ó mare, Baluhálir mazé moloi ól bazi dol ói giyé de, ki mal hók, ki moloi hók, ki mastor hók, ki daktor hók, boro boro muftiyane keram ókkol hunkar dedde, ó duniyar kemfor manúic ókkol, hátor mazé nafaki jinis no loiyó, najaiz torika loi jinis no loiyó, iín lodde óile ulamaye keram ókkol tuáñrare mana goredde óile, tuáñrattú háraf lage zodi ultha hotá ekkán hoiyé de óile, buçur gori iman soli zargói, kolom nosto ói zargói, endilla lodde óile tuáñr daríyo sun, horíyo sun, tuáñr zibon céc, zoubon céc, tuáñr bouwó céc, tuáñr songsari zibon céc, tuáñr somaji zibon céc. Eilla goitte, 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 tuáñr kolomor mazé hala daki ene tuáñr ekdin beiman óiyore maraibó, nauzubillahi min zalik. Etolla alem ulumar dore sinta fikir gorí, onorare jahannamor rastattú basaibólla, cúdu mattoro ekzon no, kemfot óite loiyóre sára duniyar mazé zedún mazamir ókkol estemal goredde asé, najaiz torika loiyóre thun jinis estemal goredde asé, muk dara la ilaha illallah zikir goille goró, muk dara durud corif foille foró, zendilla bondo ókkole la ilaha illallah ibá hoçé tule de, midilingot tuli fela, la ilaha illallah. Erfore midilingor abas. Zikir goredde midilingor abas. Ítarar dhikka dorkar hoile tuñí mone hoile zikir goró goi, dorkar hoile tuñí mone hoile durud corif foró goi, kintu át dara ze jinissan tuñí engori, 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 engori laitto laiggó, Kuranor bacai, hadisor bacai, innahu rijsun, yián bout boro ekkán nefaki, bout boro ekkán nefaki. Nafak zeéñttu boijjé, ulamaye keram ókkol át duwaito saiyé, hoóde añár nafaki añí boraiyum, añár nafaki añí dhufaiyum, tui hon hoóiya? Añár nafaki añí boraiyum, añár nafaki añí dhukaiyum, añár nafaki añí beraiyum, tui hon hoóiya? E tolla Allah hoódde Kuranor mazé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah pak Robbul Alamine Allar nobire cíkka diyé, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis." Allah pak Robbul Alamin, ó nobi, tuáñrore Allah taala ze niyamot tin dan goijjé, Allah taala, añí Allaye, ó nobi, tuáñre ze niyamot tin dan goijjí, e niyamot somporke one ekká manúicor samne ekká boyan gora cúru gorí do. Boyan ki loiyóre goijjóm? Ar-Rahman, allamal Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan. Allah taala Kuran nazil goríyore, Allah Rahman diyanor forisoy diyore, Allah taala nobi Muhammadore Kuranor talim diye. Kuranor talim donor fore, e Kuran loiyore keén goríyore manúicor samne dawot dibo, Allar nobire boyan goráiyo Kuranor maze cíkka diye né náki no de? Tibyanan likulli shay. Allah taala Kuran nazil goijjé de, iín fottíkkan jinis kúlamela goríyore, sára duniyar manúic ókkolore boyan goríbolla, kúli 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 boyan goríbolla, Allah Kuran ki goijjé ze? Nazil goijjé. E Kuran añí donor fuzzi sinar maze aiyóre, moloi banaiyó, mufti banaiyó, muhaddis banaiyó, erfore muftiyane keram ókkole, muhaddisine keram ókkole, onor góre góre dawot der. E dawot onottú mainto mone hoile maniba, mainto mone hoile cúp tákiba. Allar nobi hadisor modde formar, "Kun alima." Hoito one manúicore buzóiya bono, alem bono, hoito one mufti bono, muhaddis bono, waiz bono, alem bono. Alem zodi boni no faro de óile, au mutaallima. Ó ma ol, onor fuzziyaindore zodi one alem banai no faro, mayus no óiyo, ocanti no óiyo, hoirani no óiyo. Lak lak tiya hóros gorílam, uggúa fua alem banai no faillám. Allah hoódde, Rosule hoódde, ma, one ocanti no óiyo, one alem banai no faro diri, au mutaallima. Alem zodi banai no faro de óile onor fuzziyaindore one talebe elom bano. Talebe elom mane kurta gat diya táke de cúdu inore talebe elom hoóde no. Talebe elom hoóde ziba no zane de yián cíkat táke, iba bura óilok, zuan óilok, tobligi sáti óilok, daktor óilok, injiniyar óilok, mastor óilok, iba sakrijibi óilok, ziba óibou goi, iba zodi hono zanoyar hañsé zaiyóre cíkat táke de óile, ibare hoóde talebe elom. Etolla endilla talebe elom ókkolor prosongsa Allar nobi hadisor modde formar. Hono manúic zodi elom tolob gorat táke de halotor maze mara giyé de óile, manúic íba cóhidi mortoba dan goijjé, alhamdulillah. Ó ma ol, onor fuzziyaindore alem banai no faille, dusra nombor maze onor fuzziyaindore ekka one talebe elom bano. Talebe elom zodi bonibar suzuk no, elom no fore, elom cíkito no sa, au mustami'a. Óito one fúnoiya boniba, fúni tákiba, hán lagai di fúniba, mainto mone hoile maniba, mainto mone no hoile de óile no maniba. Kintu onor hán diyóre fúni tákiba, hán dara occíkar no goríba. Cúkkurbaror din waz onottún gom lagileyó no lagileyó, age zaile suwab asé hísabe one mosjidor maze zaiyóre age boi tákiba, amol goitto mone hoile goríba, goitto mone no hoile no goríba, kintu onor hán lagai diyóre fúni tákiba. Hán lagai di zodi fúni tákibar zodi onottú mone no hoó de óile, au muhibba. Ze somosto ulamaye keram ókkol Kuran edde hadisor boyan, añára cúdu Bangla gorí de no, Bangla edde moloi duni zon mili ki gorí de? Mili zuli gorí de huzur. Uggúa edde hoto bála, ar edde hoto háram, Nil doriyar faní loi Giya doriyar faní loi ek sáte miyai fana, buijjó né? No miya hodi, no miya hodi, itara nitara, itara nitiyar. Zar goi raicce, zar goi. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin ma boinain ol, hayat, mot, iín Allar fokkóttu ekkán bout boro niyamot. Iínore onora nosto gorí no félaiyo. Al waqtu huwal hayatu, fala taqtulu. Wokto ziyán asé, yián ekkán hayat, yiánore nosto no goijjó. Onor nosol endilla aibo. One zodi e torikale hazin goijjón de óile, onor nosol endilla aibo. Tor nosol endilla de óile, zuri ba sammaze zibon harait fariba, Arkan dec faita no. Arkan decor maze bóle beggún tor asé, arzu asé né de, incállah? Beggún tor arzu asé? Beggún tor asé, incállah? Tóile gan bondo gorí faijjum de, incállah? Ze jinis Arkan za bondo goríba, bondo gorí faijjum de, incállah? Zulum gora bondo gorí faijjum de, incállah? Zoutukor masala bondo gorí faijjum de, incállah? Iba alem hók, zalem hók, awam hók, ibare zentu fari añára bada dim de, incállah. Allah taala añára beggúnore Arkanot zai fara de zedún haz ókkol asé, beggún gorí najaiz torikattún basibálla Allah añárar toufik nosib formauk, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Aijjar waz. وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hé Allah, gunáhgar bonda, ziyakar bodkar bonda, onor cáhi dorbarot hát tuillí Allah. Hé Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Hé Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí Allah, zindigir somosto buzi goijjí, no buzi goijjí, dinot goijjí, ratiya goijjí, beggúnore maf gorí do Allah. Zeto boro gunáhgar bonda ók na keno, onor dorbaror maze hát tuillé de óile one ferot no diba hoi de Allah. Hé Allah, añára guná goijjí de ín cíkar gorír Allah, añára beggúnor somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana guccí ókkol zará kobor bacinda boni giyói Allah. Koborstanor dákottún añçi de bicór maze maye fuare fut hoi dhaka fán lage Allah. Hé Allah, koboror dákottún añçi de bicór maze dadaye dhak mare fán lage, dadiye dhak mare fán lage Allah. Hé Allah, ze dada dadi nana nani natiyaindóre eto muhábbot goríto, honókiye gaar maze thulki marile dadir matá hór matát no tákito Allah. Hé Allah, dada dadi nana nani biyaram óileyo natir gaar maze honókiye thuka maijjé hoilé ar biyaram no tákito, haram ói zaito Allah. E dada dadi nana nani koborstanottún sai deikké hon halotot asé no zani Allah. Hé Allah, añára zeto amol gorí, somosto amolor ekkán ekkán hissá tarár koborstanor maze foóñsai diyo Allah. Hé Allah, zattú ma nai, baf nai, Muhammod Solim sábor moto zattú baf nai, Allah, tuille Allah. Hé Allah, fordanocin ma bonain ókkol hattú ma nai, baf nai, hoi no fari hát tuille Allah. Hé Allah, meherbani gorí Allah, tará fottí ekkar ma babar koborore jonnotor bagan banai do Allah. Hé Allah, ma ttu biyaram óile beggúne saito zaitam, fua zuda óile ma Allah ki foran amar hoire mare saito zaitam. Aijja ma koborstanor bútore zonor fore mare ebbaró saito zai no fari Allah. Hé Allah, baf koborstanor bútore golonor fore ói loi. Aijja hoto bosór ói giyói de, baf nai de, ibá honódin bafore ekbaró saito zaito no fare Allah. Zarár ma baf Arkanor zominor maze felai giyé goi, age to koborstanot dhaka zai mare ma, assalamu alaikum hoi dhakito. Aijja 8 bosór foijjonto Arkanor zomin felai giyé goi, Arkanor musolman. 8 bosór foijjonto mar dhake zai no fare, babar dhake zai no fare, Allah. Ai Allah, ar hotodin foijjonto suguri bacet kiristan ólor moto zibon kathaiba? Ai Allah, Arkanor musolman óle Arkanor zominot zai hom az hom duwa duwa sóijja di fare de, etukkun foijjonto óile ziyata rakíyore Arkanor zominor malik banai do Allah. Amin. Ai Allah, eçe alem boniliyo, mufti boniliyo, muhaddis boniliyo, eçe háito failiyo, kurma folu failiyo, Arkanor sikkun sikkun monot uçe Allah. Ai Allah, Arkanor musolman, Arkanor zomin fara biccor maze, hal fara biccor maze ezzon ebbar ebbar fisor mikká nozor diyore hoó de, "Ó Arkan, Toré aijja tóile bidai dilam, tui Arkanor zominot abar Allar hókum tákile dusara bar aiccúm. E Arkan felaiyóre añára eçé zenar rasta kúli di, nazayes rasta kúli di, Allah. Hái Allah, añárar e horkot dekíle, añárar e halot dekíle, one to Arkanor musolmanoré zomin no diba, Allah, Allah. Afganistanor musolmane hañdi zainne, rañdi zainne, magi zainne, one tarare zominor malik banai diyo, Allah. Ai Allah, Arkanor musolman hañdi no zane, rañdi no zane, magi no zane, Allah. Faille aró nas gana gorí gorí zibon haçar, one naforman hoiyó de endilla zibon haçar. Onor nobi guccá óde, one guccá óde endilla zibon haçar. Hái Allah, Arkanor musolmanottún e nefakiyot hoóñtte, hoóñtte juda óibo, hoóñtte siri zaibo. Arkanor musolman ókkolor kolobottún nefakire dure gorí do, Allah. Hái Allah, ze ulamaye keram ókkol matar taj, Allar nobi o alem accíl, Allah. Allar nobire one beggún cíkka diye de no, Allah. Sahabaye keram ókkol alem accíl, Allah. Allar nobire zodi من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. Zominor hono badcáre zodi ehanot goijjé de óile, manúic íba Allare ehanot goijjé banaibó, nauzubillah. Yá, yó zominor badcá to alem ulama. Ulamaye keram ókkolore zodi honokí sokor nozor sa, kundiyore sa, honokí zodi holdai sa, háraf nozore sa, ó Allah, manúic íne Allare sokor kundi saiyé, Allare háraf nozore saiyé, Allah. Añárar báiyainde zará no buzé, tarare hedayot nosib gorí do, Allah. Ó Allah, zará no buzér, tarare hedayot nosib gorí do, Allah. Añárar fuaindáre endilla ulamaye keram ókkolor birodita gorónottún hefazot formai, Allah. Ulamaye keram ókkolore hók torika loi soloiya banai diyo, Allah. Haramittún somosto alem ulama beggúnore hefazot formai, Allah. Zoutukor moto eto boro masala, awam óliyo, mastor óliyo, daktor óliyo, injiniyar óliyo, moulana sáb óliyo, muhaddes mufti sáb óliyo, somosto zatire basibálla toufik nosib formai diyo, Allah. Ai Allah, onor hañse céc foriyad, Allah. Ai Allah, janab Muhammod Solim sáheb, tará dui bái, Allah, bidecor mazé zibon haçar. Ai Allah, Kuran hadis onuzai zibon haçaiya banai diyo, Allah. Fañs wokto nomazor musolli banai diyo, Allah. Ai Allah, waz forai diye de Kuranore boro buli mone gorí, Kuranor mahfilore boro buli mone gorí, onor Kuranor mahfilor muhabbot dahái diyanor usilai tará duni báiyor hamaire halali bábe hamaibar toufik nosib formai diyo, Allah. Baf koborostan bacinda boni giyói. Fuainde maye no dekér, maye Bangladecor zominot, bafore yó soke no dekér. Aijjar waz forar usila loi tarár babar zindigir somosto gunare maf gorí do, Allah. Tarár mar hayator mazé borkot nosib gorí diyo, Allah. Moribar somot kolima nosib gorí, ore moot gorí, Allah. Tarár bái boinain góror mazé zin zuan ól asé, gura ól asé, ín beggúnore fordanocin ói soloiya banai diyo, Allah. Halali bábe soliyóre, mare halali bábe soloiya banai diyo, Allah. Ai Allah, za za zorurot asé, onor gaibi hozanattún bebosta gorí diyo, Allah. Ai Allah, forda onuzai sole de sola de endilla góror bebosta gorí diyo, Allah. Zedún ma edde baf ól hát tulle, no zani hon góror mazé zamaiye boure zalar, bou zamaire zalar. No zani hon góror mazé fuainde mare zalar, Allah, one rohomot nazil gorí do, Allah. Ai Allah, zedún kemfor mazé musolman asé, beggúnore kobul gorí lo, Allah. E Unsibran kemfore one hár dóronor afot bala musibotottú hefazot formai do, Allah. Bangladecor sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn, fulic sóho hed mazi, said mazi, bolok mazi, beggún zará añárare fahara der, tará beggúnor gunare maf gorí do, Allah. Zedún maincé hát tulle, Allah, monor acá, dilor acáre fura gorí do, Allah. Gónta, 2 gónta, 3 gónta foijjonto waz forar mazé boi táikke de, duniyar hono cahida nai. Hé Allah, onor Kuran edde Rosulor hádisor hotábattára fúnibolla muhábbot loi boi táikki de yíanor usílai beggúnor zindigir somosto guná maf gorí do Allah. Mosóit madrasa morkozoré kobul gorí loiyó Allah. Moktobor hefzahánaré kobul gorí loiyó Allah. Ulamaye keram ókkol, tobligi sáti, mastor, daktor, awam ókkol beggúnoré kobul gorí loiyó Allah. Ai Allah, onor hañsé céc foriyad Allah. Ai Allah, añáráre zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina ziyarot nosib gorí diyo Allah. Amin. Zará ekbar giyé taráre bar bar zaibar toufik diyo Allah. Aziyar waz zará diyé tará beggúnor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí loiyó Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب